Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chilewuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi nsanamira za chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumba ya malamulo amupatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi woti boma likufuna kudzabera mavoti mchisankho cha chaka chammawa. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yafika ndime ya masemifaino ku mpikisano wa maiko amu Africa itagonjetsa timu ya Kenya. Takulandirani nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mmawa uno akuyembekezeka kukhazikitsa malo opangira chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu. Ofesi ya President ndi nduna ati Dr. Chakwera akuyembekezeka kukafika kumaloku posachedwapa. Ofesi ati kenako Dr. Chakwera akakhazikitsa ntchito yomanga malo ochitira maphunziro a Entrepreneurs Training and Incubation Center pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitirira kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi nsanamira za chitukuko cha dziko lino. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Mzuzu pamwambo wokumbukira umodzi omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa umodzi pakati pa Malawi. Zambiri mulipotili la Grant Muhango lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Pozindikira kufunika kolimbikitsa umodzi pakati pa Malawi, boma pasi pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera linakhazikitsa tsiku lolimbikitsa umodzi mdziko muno. Iyi akuti ndi njira imodzi yolimbikitsa anthu kuzindikira kufunika kopititsa patsogolo mtendere pakati pa mitundu, andale komanso azipembedzo osiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo wa chaka chino wa umodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anati apitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa Malawi. Pamwambo Dr. Chakwera anatinso boma lake likuthandiza anthu oposa 5.9 miliyoni omwe akhudzidwa ndi njala kamba ka vuto la ng'amba lomwe linakhudza maboma ena mdziko muno. Cholinga cha ntchito za chitukuko ndikukoza zomwe sizili zokwanira mdziko muno kapena zimene zili zolakwika mdziko muno. Ndipo anthu amene ali bize kumenyana amakhalanso bize kumenyana zitukuko m'malo mokhala bize kuonjezera zitukuko. Pamene palibe umodzi simudzapezapo anthu akumanga bridge. Chifukwa kuti agwirizane malo omangira bridge yo zimafuta. Simudzapeza anthu akumanga chipatala chifukwa malo mogwirizana kuti athane ndi matenda amene ali m'mudzimo amakhala bize kunenerana ufiti kuti matendawo abweretsa m'mudzimo ndani athane naye. Poyankhula poyambirira nduna ya zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe Owen Chomanika anayamikira mtsogoleri wa dziko lino pokhala mtsogoleri wa chitsanzo pa nkhani yopititsa patsogolo umodzi. Wapampando wa bungwe la zipani zomwe zili ndi aphungu mu nyumba ya malamulo la Center for Multi-Party Democracy CMD Dr. Elias Chakwera anati nthawi yakwana kuti zipani zonse ziphunzire kukhalirana limodzi ndi kulimbikitsa mtendere. Naye wapampando wa bungwe la Public Affairs Committee PAC mbusa Father Mark Nkandawire anati achinyamata ndi nsanamira ya chitukuko chilichonse mdziko muno. Mwazina pamwambowo panachitikanso mapemphero komanso magule amakolo. Ndipo Dr. Chakwera wayamikira mabungwe ndi maiko kamba kothandiza dziko lino pa mfundo yake yolimbikitsa mtendere ndi umodzi maka potukula ndi kukweza achinyamata maudindo osiyanasiyana.
Dr. Chakwera wayankhula izi ku Mzuzu pamwambo okhazikitsa dongosolo lowunikira achinyamata momwe angatengere mbali pa chitukuko cha dziko lino ya National Youth Action Plan. Zambiri mulipoti la Grand Muhango lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Dziko la Malawi lili ndi chiwerengero chachikulu cha anyamata chomwe ndi chofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Koma kusowa kwa dongosolo lowayika achinyamata pamodzi pomwe akugwira ntchito zosiyanasiyana akapatsidwa mwayi chinali chipinjo kwa achinyamata ngakhale m'maboma apitawa. Ichi ndi chifukwa chake boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera lakhazikitsa ndondomeko zomwe zithandize kutukula achinyamata mwazina powayika m'maudindo osiyanasiyana achinyamata. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo okhazikitsa ndondomekoyo National Youth Action Plan, pambali poti kunali mwambo wa umodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anayamikira mabungwe komanso mayiko kamba kothandiza kuti izi zikhale zatanthauzo. Dr. Chakwera anatchulapo kusankhidwa kwa wachinyamata Injiniya Vitumbiko Mumba kukhala nduna ya za ntchito ngati china mwa chitsimikizo kuti iwo ndodzipereka pa ntchito yotukula miyoyo ya achinyamata mdziko muno. Tizoona sizedi kuti ife akuluakulu tizikuphunzitsani inu kukhala anthu omanyozana, otuwanana, oyambana kapena kumafunirana zoyipa. M'mawu ake nthumwi ya achinyamata pamwambo Mwandida Thewu anadzudzula mchitidwe wa andale ena ogwiritsa ntchito achinyamata pa zinthu zomwe anati zilibe tsogolo pa chitukuko cha dziko lino. Pambali pa magulu amakolo pamwambowu anaulutsanso nkhunda ngati chitsimikizo cha umodzi. Ndipo pothirirapo ndemanga pa mawu a mtsogoleri wa dziko linoyu katswiri pa nkhani za ufulu wa anthu Aundule Mwakasungula anati zomwe anayankhula Dr. Chakwera zikuonetsa kudzipereka kwawo pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Amakasungula akufotokoza. Sititha kupatsirani ripoti limeneli padakali pano. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda wapatsidwa maola 48 kuti apereke umboni pa zomwe ananena mnyumbayi pa 11 Disemba chaka chino kuti boma kudzera ku bungwe la National Registration Bureau NRB likugwiritsa ntchito maofesi a National Food Reserve Agency NFRA ku Kanengo ngati malo ochitirako chinyengo cha chisankho cha 2025 chomwe akuti chikukonzedwa ndi chipani cha Malawi Congress. Tili ndi ripoti ili. Chigamulochi chatsatira voti yomwe yachitika mnyumbayi pamene aphungu amakambirana ngati Achaponda ayenera kupereka umboni wa zomwe ananena. Phungu ochokera kumwera mboma la Chitipa Awelani Chilenga ndiye anatsogolera kupempha nyumbayi kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa abweretse umboni pa zomwe anayankhula. Wachiwiri woyamba kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo yemwe akutsogolera zokambiranazi atsindika kufunika kwa aphungu a nyumba ya malamulo kutsatira ndondomeko komanso kubweretsa umboni pa zonse zomwe amayankhula. Akazombo ati aphungu akuyenera kuonetsetsa kuti akupereka umboni pa nkhani zomwe akubweretsa nyumbayi kunena kuti nthawi zonse akuyenera kuonetsetsa kuti zokambirana ndi zolondola komanso zotsimikizika. Pakali pano maso ali pa Achaponda kuti apereke umboni pa nkhani asanathe maola 48. Lonjezo Sodoka, MBC, Lilongwe. Mkulu woweruza milandu ku bwalo lalikulu mu mzinda wa Lilongwe Anzondi Mvula ati ndi zofunikira kwambiri kuti munthu aliyense adzitsatira maufulu ake achibadwidwe posatengera kuti ndi mkaidi. Amvula ayankhula izi ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe komwe kunali chikumbutso cha maufulu a anthu achibadwidwe ndipo mwambowu udachitika pamutu oti ufulu wathu tsogolo lathu pali pano. Zambiri mulipotiri. Mwambo okumbukira tsiku la maufulu achibadwidwe omwe unachitikira ku ndende ya Maula cholinga chake kunali kufuna kulimbikitsa maufulu omwe munthu aliyense amabadwa nawo.
mwambowu unabweretsa pamodzi mabungwe osiyanasiyana aku Malawi kuno ngakhalenso amaiko akunja. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe Anzondi Mvula anati ndikofunika kuti maufulu a anthu omwe adamangidwa azilemekezedwa. Maufulu achibadwidwe as long as munthu unabadwa ndipo ndiwe munthu ndi maufulu amene kutetezedwa kulemekezedwa wina aliyense. Ineyo just because ndinoweruza milandu ku bwalo lalikulu high court ndiye kuti wabwera munthu umene unja kumuyankhula chipongwe kumunyonsa ndiye kuti sikulemekeza maufulu ake. Machazi wala kuira ndi ntchito ndimweruze ndimugamule ndipatse chilango motsata malamulo ndisabwerese ma emotions anga. Anthu ngati miyo ndi amene mavuto machero nyumba zanu mfakiso machero nyumba abwana kuti akuti yafu ndikonjezera chilango ukatero ndipo kulosa ma emotions sikulemekeza maufulu achibadwidwe. Mkulu wa bungwe lothandiza anthu pa milandu Achimwemwe Ndalahoma anati ndikofunika kuti aliyense azisangalala ndi maufulu achibadwidwewa. Ngati bungwe limene timayang'anira za ufulu wa anthu omangidwa tikudziwa kuti mavuto ena amene akumana nawo anthu amenewa sikuti ndi cholinga kapena tipachikuti by design koma pankhati pali zifukwa zake zimene zopangisa masanzo mwina anzathu a ndende anzathu a makoti anzathu a polisi alibe zipangizo zokwanira kuti apange address machallenges osalina anthu akumana nawo. Bungwe la United Nations ndilo lidakhazikitsa tsiku lokumbukira maufulu achibadwidwe pa 10 Disemba mchaka cha 1948. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitirira kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi msanamira za chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo amupatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi oti boma likufuna kudzabera mavoti mchisankho cha chaka chamawa. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yafika ndime ya masemifinal ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa itagonjetsa timu ya Kenya. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Ndipo tibwerere ku nkhani yathu yomwe mmodzi mwa akuluakulu omenyera ufulu anthu mdziko muno Ndulemu Kasungula ati zomwe wayankhula president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera zikuonetsa kuzipereka kwake pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Kasungula akufotokoza. Wa president kuntundu wa Malawi kunabwera nthawi yabwino komanso kusonyeza kwambiri chidwi chimene utsogoleri wa dziko lino uli nawo makamaka pofuna kukonza zinthu mdziko lathu la Malawi. Chifukwa tinaona ndithu a president akuvomereza mavuto amene alipo komanso njira zimene boma likupanga lili nawo kuti Malawi ndithu ikhale Malawi labwino, Malawi imene ikupita patsogolo. Ngakhale ena ndithu akambapo kuti ya president sana kamba china chilichonse chatsopano, koma izi tikudziwa kuti nthawi zambiri zimakhala mwina kusavomereza zimene zikuchitika makamaka zimene boma likupanga kuti mavuto amenewa amene ali mdziko muno athe. So zambiri zimakhala kuti mwina ndi ndale. Tinamva ndithu president akukamba ndi kuvomereza za njala imene yakhudza anthu okwanira 5.7 mdziko lathu la Malawi. Ndipo anakambanso ndondomeko zimene boma laika komanso zina zimene boma likupanga kuti lithandize anthu amene akhuzidwa ndi njala imene. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikuchenjeza anthu mdziko muno kuti akhale tcheru ndi kutsatira malangizo malinga ndi malipoti okhudza namondwe Chido yemwe akuyenda mnyanja ya mchere ya Indian Ocean. Posachedwa pa nthambi yoona za nyengo yalosera kuti namondweyu wakula mphamvu ndipo akuyembekezeka kuomba pa gombe la Nakala mdziko la Mozambique la mulungu likudzali. Malinga ndi nthambi yoona za nyengoyi, kuomba kwa namondweyu kutha kudzetsa mvula yochuluka komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena a mdziko muno
kuyambira la Mulungu kapena lolemba pa 16 Disemba. Malinga ndi chikalata chochokera ku nthambi yona za nyengo, namondwe wotchedwa Chido yemwe panakali panopa kuyenda nyanja ya Mchere kapena titi Indian Ocean wakula mphamvu ndipo akuyembekezeka kuomba pa Gombe kapena doko la Nakala dziko la Mozambique la Mulungu likudzali pamene ndi pa 15 Disemba. Nde doko la Nakala lili pa mtunda wa makilomita 500 ndi boma la Mulanje, kutanthauza kuti sikutali kwenikweni, ndipo pa chifukwachi kuomba kwa namondweyo ku Nakala kutha kudzetsa mvula yochuluka komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena a dziko muno kuyambira la Mulungu pa 15 Disemba. Nde ngati nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tikupempha komanso kulangiza onse kuti tiye tisazengereze, tisakakamire, tiye tisamukire m'madera ku mtunda mwansanga, tionere, kumvera komanso kuwerenga uthenga wa za nyengo kuti tidziwe momwe nyengo ikhalire dera lathu, tikonze ngalande zoyandikira nyumba zathu, tipewe kuoloka mitsinje yosefukira komanso kuyenda m'madera omwe madzi asefukira, tiye tidziwe kuti madzi angachepe bwanji ali ndi kuthekera kuti kukolola. Tisathamangire kupulumutsa katundu yemwe akukoloka ndi madzi, koma tionetsetse kuti moyo wathu ndi wa ena ngotetezeka. Tisamutsiretu katundu yense ofunikira kumalo okwena. Padakali panopa ngati nthambi tikuyang'ana mwatcheru za chenjezoli, ndipo tadziwitsa kale makomiti ogwira ntchito zosiyanasiyana kana kuti ma clusters kuti akhale tcheru komanso kuchita machawi pokonzekera za namondweyo. Tayikiratunso zipangizo zothandiza kupulumutsa anthu omwe angakhudzidwe komanso kudziwitsa kuthandiza kupulumutsa anthu pa ngozi, monga asilikali a Malawi Defense Force, Malawi Police, Marine Department komanso Malawi Red Cross Society kuti akhale okonzeka kukagwira ntchito m'madera omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa. Nde tadziwitsanso akuluakulu a makhonsolo komanso makomiti ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti akhale tcheru ndi kudziwitsa anthu m'madera mwawo komanso kuwathandiza osamukira m'mithawira yoyandikana nayo. Unduna wa zamalonda walimbikitsa makampani kuti athandize kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno ngati njira yokulitsa msika wa katundu wawo. Nduna yoona zamalonda Sostene Gwengwe yanena izi pamwambo wopereka mphoto zosiyanasiyana kwa makampani omwe achita zakupsa polimbikitsa ntchito za umoyo ndi zachilengedwe mwa zina. Mkumano wopereka mphoto kwa makampani omwe achita bwino pochepetsa mavuto osiyanasiyana anawukonza ngati njira yolimbikitsa kuti makampani azitenga gawo potukula miyoyo ya anthu omwe amagula katundu wa makampaniwa. Mkulu wa kampani ya Inotech Creative Solutions yomwe inakonza mwambowu wati makampani mdziko muno akuyenera kuyamba kupereka thandizo lotukula miyoyo ya anthu m'malo mongopereka katundu osiyanasiyana ongothandizapo chabe. Ndipo nduna ya ntchito za malonda a Sostene Gwengwe yati makampani ndi ofunikira pa chitukuko ndipo akuyenera kutenga gawo lalikulu kukwaniritsa masomphenya Malawi 2063. Malawi azikwera mosasiya wina mbuyo. Nchifukwa chache pano amabungwe, amakampani, aboma tinali limodzi kuona njira zimene tingathokwezera chuma chathu cha dziko, chuma chathu m'makampani, koma mosayiwala anthu amene tikugwira nawo ntchito, mosayiwala environment yathu imene tikugwiramo ntchito. Makampani monga TNM, National Bank, Standard Bank komanso mabungwe omwe si aboma ndi omwe alandira mphoto pamwambowu ngati omwe achita bwino pa chitukuko cha wanthu. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalimidwe a Samu Kawale yatsutsa zoti atiboma likukondera pa ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu ndipo atiboma lafikitsa ntchitoyi madera onse a dziko lino ngati njira imodzi yochepetsa vuto la njala komanso kuti mabanja azidzidalira pa chuma. Akawale amalankhula mnyumba ya malamulo poyankhapo zomwe ananena phungu wa dera la Thava m'boma la Tcholo Amere Navicha kuti ati ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu Mega Farms ikuchitika mchigawo chapakati chokha. Koma Akawale ati alimi a mzigawo zonse akugwira nawo ntchitoyi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Sititha kupatsirani ripoti imeneyi padakali pano. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Green Belt Authority lati ntchito yokonza gawo loyamba la skimu ya Mlambe kumangochi yapereka chiyembekezo chachikulu pakati pa alimi omwe akuchita nawo ulimi wa mthirira wa ma Mega Farms m'bomali. Mkulu wa bungweli Eric Chidzunga anena izi pamene bungweli akuti tsopano lakolola chimanga chochuluka mu gawo loyamba
la malo omwe bungwe lagwirako ntchito. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Munyengo ya chilimwe ya chaka chino cha 2024 nthambi ya boma ya Green Belt Authority mogwirizana ndi alimi omwe bungwe likugwira nawo ntchito yakwanitsa kulima mbewu ya chimanga pa mtunda ochuluka mahekitala 48 ku sikimu ya Mlambe m'boma la Mangochi mu gawo loyamba, pamene ntchito yokozanso malowa ikupitirira. Malingana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za pamalowa, kudzera mu ulimi wa mthirira mu gawo loyambali akukwanitsa kukolola matani 3.5 pa hekitala imodzi, mlingo omwe ndi ochulukirapo kuyerekeza ndi momwe alimi amakololera akachita ulimi wa mvula m'mbuyomu. Mkulu wa bungwe la Green Belt Authority Eric Chidzungu akuti chiyambi cha ntchito ya ulimi wa mthirira pa sikimuyi chikupereka chiyembekezo chachikulu chokolola ntchito yonse yokonzanso sikimuyi ikafika kumapeto, kamba kuti ulimi udzichitika chaka chonse malo mongodalira ulimi wa mvula. Nali mwina kukayikirana, mwina kusaona masomphenya bwinobwino kuti kodi chifuna kuchitika chenicheni ndi chani, koma panopo tikuyenda limodzi. Mwinanso pamapezeka pena ifeyo mwina tikaoneka ngati kuti tachedwako pang'ono, nawonso amatikankhanso kuti iya paja tapangana kuti tiyende limodzi. Ndiye mutha kuona kuti tikuyesetsa kugwira nawo ntchito kuti tipereke chimanga kuboma, komanso iwonso asakhale ndi njala monga mwa ndondomeko ya boma ija MW 2063 komanso ya pafupi ya MIP1 ya 2030. Ntchitoyi yakondweretsa alimi ambiri omwe akugwira ntchito limodzi ndi nthambi ya Green Belt Authority ku Mangochi, ndipo malingana ndi mtsogoleri wa sikimu ya Mlambe Philip Nkwera, alimiwa akapitiriza kugwirana manja ndi nthambi boma la Mangochi litukuka. Chimene chichi pamene chinkabwera panali mapokoso zokambirana ayasabwera atilanda malo achiyani, koma zitafika pa mlingoti tamvetsetsana kuti anthu afuna tichite chiyani ife kuno. Tikutha kuona kuti chili ndi zipatso zazikulu, ndipo titati tagwirana manja kupitiriza mchomwe tilichi ndikuti dera lathu lino lizatukuka, umphawi wa ntchito uzachepa, komanso anthu kudera kwathu kuno azatsegula mabizinesi osiyanasiyana amenewo angapange kuti apeze phindu kuchokera ku chitukuko chichi. Sikimu ya Mlambe Irrigation ku Mangochi ndi amodzi mwa malo omwe boma kudzera ku Green Belt Authority likulimbikitsa ntchito za ulimi wa mthirira wa mega farms, ndipo malowa ndi amlingo okwana 800 hectares. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Konsolo ya boma la Cholo yakhazikitsa ntchito yoyamba kugawa chimanga pa mabanja oposa 70,000 omwe alibe chakudya m'bomali. Konsoloyi igwira ntchitoyi mogwirizana ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, ndipo ayigwira kwa miyezi 4. Simeon Boyce wadzana ndi zambiri mulipotili. Ntchito yopereka chakudyayi akuyikhazikitsa pa nthawi yomwe mabanja mazana omwe akhudzidwa ndi njala amayamba kutaya mtima chifukwa chakuchedwa kwa ntchitoyi, zomwe DC wa mboma la Cholo Hudson Kuphanga ati chinali chifukwa chakusowa kwa mafuta a galimoto. Ntchito imeneyi bwana ndi lingaliro la boma kuna kuti anatiuza kuti tikupatsani chimanga kuti muthandize anthu amene ali ovutikitsitsa m'mabanja mwawo, amene sanatoleko olochiwiri chokazinga. Koma panopa ndili ndi chimwemwe kuti ndikuwuzeni kuti boma lamba kutipatsa chimanga, komanso phatikizapo kumene tichokera meeting yokuti tapanga target anthu otalandire mtukula pa khomo. So tili ndi ndalama imene boma atipatsaso in excess of 1.3 billion imene tagereso anthuwa. Ndi chimene tunena kuboma, tunena kuti kuboma lathu la Cholo tunena kuti 150 chikabwera azikhala gula ndiwo, thumba la chimanga azikhala panga sima. TA Kapichi athokoza boma chifukwa chakubwera kwa thandizoli, ponena kuti mabanja ambiri mderali ali ndi vuto la njala ya dzauneni chifukwa cha namondwe wa Friday yemwe anakhudza derali. Ntchito imeneyi ndi yofunikira kwambiri chifukwa mwa maboma ochuluka amene anakumana ndi zinthu zimene zinaononga mbewu za anthu, anamondwe, sowa kwa mvula yochuluka. So pamene lero aboma la Malawi kusoko abwera pano kuti atithandize ndi zakudya, ife anthu akuno kwa TA Kapichi ndife anthu osangalala kwambiri chifukwa vuto la njala kuno lakula kwambiri, ndipo pamene boma lapanga chiganizo chimenechi lakuti lithandizire ena mwa anthu amene ali pa vuto la njala, ife kuno tikukondwera kwambiri
chifukwa cha chimene boma lapanga. mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi a Margaret Elliot omwe ndi mayi wa ana anayi ati ndi othokoza chifukwa banja lawo limapulumukira mango. Thandizo limene tilafika mu nthawi yoyenerera ndipo pano pati kuthokoza kwambiri chifukwa ndi sizili bwino kunoko kukhonjeni. Tikungopempha kuti amabungu amenewo apitirize kutithandiza chifukwa ndethu mango muziona mitengo munditu timaphika mango masana kuphika mango masolo ndi mango mitengo mwapululuka pano pati ngoti ambuye alimekezeke polanda thandizo limeneli ndipo amabungu amene apitirize kutithandiza kuti tipeze chokudya masiku amene. Kudzera mndondomekoyi anthu oposa 317 azilandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50 kuyambira mwezi wa Novemba, Disemba, Januwale ndi Februwale. Kuchokera kuno kutcholo ndine Simeon Boyce. Mayi Linda Chitala omwe amakhala ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre akuwasunga ku ndende ya Chichiri chifukwa chochitira nkhanza mwana omupeza. Mkulu wa polisi ya dera la kummawa kwa Lunzu Mayi Patricia Njawiri wauza MBC kuti kwa nthawi yayitali Mayi Chitala akhala akuchitira nkhanza mwana omupezayo kufikira pomwe anthu ena akufuna kwabwino anakawaneneza ku polisi. Iwo ati apolisi anamanga mayiyu pa 9 Disemba ndipo anakaonekera ku bwalo la milandu. Izi zikuchitika pamene dziko lapansi lakhala likukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yafika ndime ya masemifinal ku mpikisano wa maiko amu Africa itagonjetsa timu ya Kenya ndi zigoli 6 kwa 30. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitirira kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi msanamira za chitukuko cha dziko lino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo amupatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi woti boma likufuna kudzabera mavoti pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yafika ndime ya masemifinal ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa. Munali ndine Blessings Chileuka mwakoma nonse.